le système du complément. La voie des lectines. La voie des lectines est déclenchée par la liaison de polysaccharides microbiens à des lectines circulantes, telles que la MBL et les ficolines. Ces glucides sont des constituants communs des parois cellulaires microbiennes et sont distincts de ceux trouvés sur les surfaces des cellules humaines. Il s'agit donc d'une reconnaissance directe par les composantes du système du complément, sans intervention des anticorps. Et pour cette raison, la voie des lectines est considérée comme un bras de l'immunité innée. Les premières molécules de la voie des lectines sont structurellement similaires à celles de la voie classique. La MBL est une protéine plasmatique qui ressemble structurellement au C1Q, l'initiateur de la voie classique. La MBL a un domaine de type collagène N-terminal et un domaine de reconnaissance des glucides C-terminal de type lectine. Elle appartient donc à la famille des collectines. Les ficolines ont une structure similaire aux collectines, avec un domaine de type collagène, mais le domaine de reconnaissance est de type fibrinogène. La famille des ficolines comprend L et H, ficoline, qui sont des protéines plasmatiques, alors que M, ficoline, est essentiellement tissulaire. La MBL se lie aux résidus de mannose sur les polysaccharides et le domaine de type fibrinogène de la ficoline se lie aux glycanes. Ces polysaccharides sont abondants dans les bactéries et les champignons. La MBL et les ficolines s'associent à des protéases appelées MASP. Il existe actuellement trois MASP identifiées, qui sont structurellement homologues aux protéases C1R et C1S de la voie classique et remplissent une fonction similaire, à savoir le clivage de C4 et C2. Le clivage donne naissance à la C3 convertase que nous avons rencontré dans notre discussion sur la voie classique, C4B2A. Et à partir de ce moment-là, la voie des lectines utilise tous les mêmes composants en aval de la voie classique. Et la C5 convertase de la voie des lectines, comme celle de la voie classique, est également composée de C4B, 2A, 3B.